بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда киназдаго баркула тӀаде щвараб хирияб рузман къо. Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъераб жакъасеб рузман. Гьединго рецц Аллагьасе бугоха жинца гьаб халкъу гӀалам бижарав, гьаб дуниялалда бусурбабаздаги капурзабаздаги жив гурхӀулев, ахираталъул рокъов хасго муъминзабазда гурони жив гурхӀуларев. Гьединго салатги саламги лъеги нилъер хирияв аварагасда, Аллагьас жив халкъал гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав. Гьединав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалдаса нилъ рукӀиналъухъ Аллагьасе буго рецц. Гьанже гьаб бусурбабазул мисал буго салат-салам лъеяв аварагас хӀадисалдаги рехсон, цинги ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналдаги, бусурбабазул мисал бугила цо къаркъалалъул, цинги рогьинегӀан, мисалалъе босун, температура жо бачӀанахъа къаркъалалде, цӀа баханахъа, цинги тӀубараб къаркъала, тӀубараб лагаха чиясул лугби регуларилалха, сордо борчӀулилалза. Гьединго цо сан унтани, гӀус унтани букӀа, цинги бох бекани, гъеж бекани, бетӀер унтани, тӀубарабго къаркъалалда щолила гьелъул гъобщибха унти. Гьел цинги кибего тӀибитӀулел. Цинги бусурбанчиясе, бусурбабазе рекъараб букӀуна, цо диналъул вац мекъаб нухде лъун ватани, яги цо мекъаб пиша гьабула ватани, гъов кантӀизавузеха. Мисалалъе босун, нилъер цо гӀадатлъун битӀун бугеб гӀадлан, цо хӀинкъи бугеб мехалъ, гьаб гьава-бакъалъул цинги гъол службаби, гъоз бачӀуна телефоналде сообщение, гьуриги бахъинебгила, цӀадги базебгила, токал свин ресгебгила. Щивав чияс цинги цӀодорлъи гьабула, рагьараб гордо къала, цинги къватӀиб бичулеб жо толаро, гъоб бакӀа бахаро гьедлан. Гьединго цо унти тӀибитӀанахъа, эпидемия жо бугони, врачаца абула, гьадинаб жо буго, нужеего цӀодорлъи гьабейиланха. Гьабги, гьабги гьабе, нужее цинги хвасарлъи букӀине гьелъулъ. Гьединго цо обществоялда гьоркьоб цо жо тӀибитӀун бихьараб мехалъ, рекъараб букӀуна Аллагьас цо определённый иш тӀадкъарал чагӀадаха, цинги дибирлъун тарав чи вукӀа, ялъунани гӀалимзаби рукӀа, цинги церехъабилъун тарал чагӀадаги рекъараб букӀуна обществоялъе хӀинкъи бугеб жоялде цинги гъоб общество кантӀизабизеха. Гьале гьаб жо нилъеца гьаб жо течӀунахъа, цинги гьаб жоялъ нилъ гьале гьаб цоялде рачине рес бугиланха. Цинги цо рекъараблъун бихьана жакъа къоялъ хасго гьал соцсетадаха, телефоналда, цинги Телеграм, Инстаграм букӀа, бокьараб соцсетада тӀибитӀун бугеб цо ахирзаманалъул унти буго, цинги гьелеб унтиялда тӀасан кӀалъазе бокьун буго жакъа, Аллагьас хъван батани. Гьеб унтиги буго الغيبة والنميمة. Гъибат, бугьтан гьабиха. Цинги гьелъие бищун квер бакъулеб жо, цинги гьаб жакъа къоялъ гьаб телефон бугоха щивав чияс. Гьелда тӀасан цо дагьаб калам гьабизе буго жакъа. ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Исраалда 36-абилеб аяталда абула буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. Гьалъул цинги тафсир гьабулел гӀалимзабаца гьадинаб магӀна гьабула бугоха гьалъул. Дуца абугейила, дида бихьанаян, дудаго бихьичӀеб мехалъ. НугӀлъи абугейила цо бихьичӀеб жоялъе дудаго бихьаниланха. Гьединго дида рагӀанила цо жоялъе дуца нугӀлъи абугейила дудаго гьеб жо рагӀинчӀеб мехалъ. Гьединго дуда цо жо жинда лъалила дуца гьелъиеги нугӀлъи абугейила, дудаго гьеб лъала гьечӀеб хӀалалъ. ХӀакълъунгойила бихьи, рагӀин, ракӀалгиха, ай инсанасул киналниги лугбалха, гьеле лугбуздасан къиямасеб къоялъ Аллагьас цӀехезе бугила. Цинги гьеле гьеб магӀнаялда ТӀадегӀанав Аллагьас аят рещтӀун буго. Гьанже инсанасе, ха, нилъее, бусурбабазе хасго, бегьуларо, хӀарамаб буго, хӀатта цал гӀалимзабиха, нилъер тӀолабго уммат тӀад рекъараб жо буго. Инсанасе хӀарамаб буго жиндаго лъалареб, мухӀканлъи гьечӀеб жо бицинеха. Цинги жиндаго гӀицӀго ракӀалде ккунха, гьале гьадин батилила жинда ракӀалде ккараб жо къватӀибе бицине, цинги къватӀибе кьезе гьеле гьев чиясе хӀарамаб бугила. Цинги гьелде гъоркье ккола, цо жо шаргӀияб мисалалъе босун, масъала букӀине рес буго бокьарабха, гьитӀинабила кканиги, шаргӀияб цо масъала букӀине рес буго, нилъеда цо гьадин рагӀараб, но гъодин гьечӀеб жохо. Гъолъие цо жаваб кьей букӀа, цинги гьересияб нугӀлъи гьаби. Мисалалъе босун, цо гьечӀеб жо бугеблъун чӀезабизе, ялъунани бугеб жо гьечӀеблъун чӀезабизеха. Цинги гьединго гьалде гъоркье кколел руго гӀалимзабаца цо чиясдехун пикру квешлъиха. Цо мекъаб пикру ккеха, гьадав чини цо гьадинав чи ватилила абун ракӀалде ккейицинха, гьеле гьеб жоги хӀарамаб бугила. Гьединаб жо рекӀелъе бачӀани, гьев чияс гьеб жо нахъе инабилила. Гьединан, имам Нававияс буго гьанчи гьаб нилъер жакъасеб темаялъе определение кьунха, гъибат, бугьтанила абураб жо щибила кколебила абунаха, гьес буго гьелъул цинги общий къагӀида бицунха кӀиябго. Гьанчи имам Нававияс абулеб буго, гъибат, бугьтан бугила бищун къабихӀал, бищун нахъегӀанал пишабазасан цоял. Гьелдаго цадахъ гьедигӀан гӀодобегӀанаб, цинги цо къабихӀаб жо бугонигиха, гӀадамазда гъорлъ гьеб тӀибитӀун бугила. Кутакаб тӀибитӀиялъ дагьаб къадар гӀадамазул гурони гьелдаса хвасарлъунги гьечӀила, гьаб гъибат-бугьтаналдасаха. КигӀан инсанасдасан инсанасулъ бихьизе къабихӀаб жо бугониги, амма тӀибитӀун бугила кутакалдаха. Гьанчи жибго гъибат щибилан нахъ гьес абулеб буго, гъибат бугила дуца инсан рехсей гьесулъ бугеб жоялдалъун. Гьесие жиб рагӀине бокьулареб. Цинги инсанасул черхалда хурхараб букӀа, яги гьесул диналда хурхараб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Ялъунани гьесул дуниялалда хурхараб букӀа, ялъунани гьесул жибго нафсалда хурхараб букӀа. Яги гьесул тӀабигӀатха цо хьвада-чӀвадиялда хурхараб букӀа, гьесул боцӀи-малалда хурхун букӀа, ялъунани гьесул эбел-инсуде хурхараб цо щиб букӀаниги, гьесул лъималазда, чӀужуялда хурхараб букӀа, гьесул ретӀулеб жоялдаха, хӀатта гьаб ботӀрода лъолеб такъиялдацинха хурхараб букӀа. Гьадав чиясул гьадаб такъиялъул цо рекъей гьечӀолъиланни, гьеле гьебги гъибат бугила. Цинги, ай, инсанасда хурхараб бокьараб жоха, гьесул вилълъанхъи букӀа, цинги ретӀулеб ретӀел, бокьараб инсанасда хурхараб бокьараб гьесулъ бугеб жо, гьесие жиб рагӀине бокьуларебха. Гьеле гьеб жо буго гъибат. Гьев вугеб бакӀалъ рехсанахъа гьесие рагӀине жиб бокьулареб, амма гьев гьечӀеб бакӀалъ гӀадамаца рехсанахъа, гьеле гьеб гъибаталдеги босунебха. Цинги вугеб бакӀалъ рехсаниги гъибатлъунги рикӀкӀунеб жо буго. Цинги бугьтанила абураб жо буго, гьебго марага хабар тӀибитӀизаби инсанасулъ жиб гьечӀебха, осулъ гьечӀеб жо тӀибитӀизабизеха. Цинги жинди гьадин босун кквезе я рачӀ гӀоркь гьечӀеб, цинги аслу гьечӀеб жоха. Гьеле гьединаб жо тӀибитӀизабизе, гьеле гьеб жо буго уже бугьтан. Гьеб цинги шаргӀалъ дагьабги гъибаталдасаги дагьабги къвакӀараблъун мунагьлъун бихьизабула гьеб. Цинги шаргӀалда гьелъул хӀукмуги буго, гъибат-бугьтаналъул тӀолалго гӀалимзаби тӀад рекъараб жо буго, хӀарамаб жоха. Цинги гьелъие Къуръан-хӀадисалда далилги буго. Гьале гьаб буго имам Нававиясул каламха, гьаниб лъугьанаб, цинги гьаб хӀарамаб жойила абураб жо буго, жиб гьабиялдалъун хӀакъги букӀунеб, жинца чи жужахӀалъувеги вачунеб жоха. Жинца тавбуги абун, жинца лъимдехун гъибат-бугьтан гьабун батанги, гъов чи тӀаса лъугьинавичӀунахъа къиямасеб къоялъ жавабги кьезе кколеб жо. Гьанже салат-салам лъеяв аварагасул даб кӀудияб хӀадис буго, имам Муслимица бицараб жиндирго тӀахьида, кьучӀаб хӀадис буго, Абу Гьурайратидасан жиб бицунабги. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайратица абулеб буго, салат-салам лъеяв аварагас абунила, цо къоялъ: «لا تحاسدوا», жидедехун хитӀабги гьабунха, ай, нилъедехун, бусурбабадехунха. «لا تحاسدوا», нужеца цоцадехун хӀасад гьабугейила, ай, рекӀел чӀегӀерлъи цоцадехун гьабугейила нужеца. Гьесие щай гьаб кьураб Аллагьас, жиндие щай гьечӀеб. хӀатта гьаб хӀасадалъул цинги бищун ахирисеб гъоб ступень буго, цо чияс цо чиясдехун хӀасад гьабиха, гьав чияс Аллагьасде гьари, я БетӀергьан Аллагь, жинде кьогейила дуца, амма гьеле гьесухъа бахъейила дуца гьебха. Гьев гьалаг гьавун гьесие кьураб жо дуца нахъе инабейила, жинде къварагӀун гьечӀила гьеб. Гьеле гьедагӀанги хъубаб цинги последний стадия буго гьелъул хӀасадалъул. Гьел салат-салам лъеяв аварагас нахъчӀвала ракӀаналдаса. Ва ла танаджашу, гьединго нужеца цоцазе квалквал гьабугейила. Мисалалъе босун, квалквал сундул рахъалъ букӀине рес бугеб? Диналъул буго, дуниялалъул букӀа, цо ригьин цӀабула вукӀа цо чи гъове гьоркьове лъугьина, яги даран-базаралда вуго чи гъосде гьоркьоре лъугьина, кин гьабунгиха цо чиясе квалквал гьабиха, гъосдасан тӀасан гаргадун рукӀаниги, гьеле гьеб жоги нужеца гьабугейила. Ва ла табагъаду, гьединго нуж цоцадехун ццин бахъунги рукӀунгейила. Гьабги гӀадамалъ тӀибитӀараб жо буго, гьадин кодове босун кквезе жо гьечӀониги, цо кӀиго чи ватула жидеего цоцазе тушманлъунха, щиб ккараб жо иланни, гьеб бицинецин лъаларо гъоздаха. Гьале гьаб жоялдасаги салат-салам лъеяв аварагас нахъе чӀван вуго гьел. Цоцадехун рекӀелъ бугеб цинги ццин бахъин рокьукълъи гьаб Аллагьасе гӀололъун биччан тезе ккола гьелъица. Ва ла тадабару, гьединго нуж цоцадаса лъутугейила, рикь-рикьун рукӀунгейила, ай цойда рукӀайила. Цоцадехун мугъалги кьун цинги дорехун ракӀарун, гъорехун ракӀарун, гьале гьаб рикь-рикьиги нужеца гьабугейила. Ва ла ябигӀ багӀзукум гӀала байгӀи багӀзин. Гьединго цо чи вихьула вуго, дирги буго, мисалалъе босун, рокъоб цо хӀайван, цогиясулги буго хӀайван. Гьанчи гъосде аскӀовеги вачӀун цояв вуго, гъосухъа гъоб хӀайван босула. Гъос буго, мисалалъе босун, 20000 гъурщде босула гъосухъа. Гьанчи балъго-балъго гьоркьовеги лъун дица дирабго 18-ялде бичугейила гъосие. Гьале гьаб даран-базаралде гьоркьоре лъунгейила. Цо кӀиго чиясул даран-базар гъоб битлъине тейила инаб бугеб хӀалалъха. Ва куну гӀибадаллагьи ихванан. Гьединго нуж Аллагьасул лагъзал, нилъха бусурбаби, нуж рукӀайила вацаллъун. Лъеда лъала вацазул цоцадехун жахӀда-хӀусуд букӀунаро, рокьукълъи букӀунаро, цинги гӀемерисезулха. Цинги цоцадехун вацлъи букӀунаха. Цоцазе поддержка букӀуна, гьедилан вацаллъун рукӀайила нуж. Ал-муслиму ахул муслими, ла язлимугьу ва ла яхзулугьу ва ла яхӀкъиругьу. Бусурманчи вугила бусурманчиясул вац. Цинги бусурманчияс бусурманчиясда тӀад зулму гьабуларила. Гьанчи гьаб жоялъул хӀисаб гьабиха, салат-салам лъеяв аварагас абуго, бусурманчияс бусурманчияс тӀад зулму гьабиларила. Кин зулму, мисалалъе босун? Гъосул ракь ккун букӀа, гъосул цо магӀишат бахъун букӀа, гъосие цо рухӀ сверияб букӀа. Гьеле гьединаб жо бусурманчияс бусурманчиясе гьабиларила. Ва ла яхзулугьу, гьединго гӀодовегӀанавиларила. Мисалалъе босун, нилъеца гӀемерисеб боцӀи-малдалъун борцуна цо чиясул цеветӀейги цинги гъосул къадру-къиматгиха. Гьанчи боцӀи-мал гьечӀев чи гӀодовегӀанавун, гъов вугев чи кӀодовавунха. Метерисеб къоялъ гьадинса хун буссине рес бугеб жоха. Гьеле гьеб жоги гьабиларила бусурманчияс бусурманчиясе. Ва ла яхӀкъиругьу, гьединго хӀакъирги гьавиларила. Мисалалъе босун, гьебго цо цеветӀей бугев, цинги Аллагьас боцӀи-магӀиша данде битлъинавурав, цинги гьединав чи кӀодоги гьавун, цинги цо живго простой гӀагарлъиги гьечӀев, цинги тухум-кьибил гьечӀев, боцӀи-мал гьечӀев гьединав чи хӀакъир гьавиларила. Ай щияв бусурманчи цоцазда ращадав вугила. Ат-такъва гьагьуна, ва юширу иля садригьи саласа марратин. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абунила, Аллагьасда хӀинкъи гьале гьаниб букӀун, лъабго нухалъ ишара абунила салат-салам лъеяв аварагас жиндирго карандеха. Гьаб буго жакъа къоялъ хасго къваригӀараб жоха. Цинги бокьарав чиясе сразу къимат кьола гьев кинавалев вугила, щивалев вугила. Амма салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, Аллагьасда хӀинкъийила абураб жоха. Ай, иманалъул рорцен гьеб Аллагьасда гурони лъаларо. Цинги Аллагьас гьеб хасаб гӀелму кьурал цере асхӀабзаби рукӀана, салат-салам лъеяв аварагас малъарав ХӀузайфатул Ямани вукӀа, цинги гъосда релълъарал цогиялги Аллагьасул вализабиха. Амма нилъ гӀаммаб халкъалда цоцазе къимат кьезе лъаларила. Гьелцинги Аллагьасда хӀинкъийила абураб жо гьаниб букӀуна щивав чиясул. Гьабцинги Аллагьас борцине тейила, нилъеца борцине кколарила гьеб. БихӀасби имриин мина шарри ан яхӀкъира ахагьу муслиман. Бусурманчиясе квешав чи вугила абиялъе гӀей гьабилила, жиндирго диналъул вац гъос гӀодовегӀан гьавиха. Бокьараб гъурщибалда букӀине рес буго гьеб. Бокьараб форматалда кинисахун гъос жиндирго диналъул вац гӀодовегӀан гьавуниги, Гъолев жинца цо чи гӀодов гӀин гьавулев вуго чи, гьелев чи квешав чи вугила абизе бегьила гьесдеха. Гьеле гьелъие гӀей гьабила гьесие. «كل المسلم على المسلم حرام». Щияв бусурманчиясе цоги бусурманчи, гьединго бусурман чӀужу йикӀа, бусурбаби цоцазе хӀарамал ругила. Сундул рахъалъан? «دمه», би гӀодобе тӀеялъул рахъалъан. Ай, бусурманчи бусурманчияс чӀвазе бегьуларила. Цинги хасал бакӀал рукӀуна, мисалалъе босун, фикъиял масъалабазда, цинги цо дихъан цо чӀван анахъа, дица цинги ургъунго чӀван ватани, дун чӀвазе шаригӀаталъ ихтияр кьолебха. Гьелъул бицунайчӀо гьадинго бусурманчи бусурманчияс чӀвазе хӀарамаб бугила. «وماله», гьесул боцӀи-малха жиндиего тӀалаб гьабизе, бокьухъинха, хӀарамал документал гьарун рукӀа, бокьараб жо гьабун букӀа, гуккун рукӀа, хӀинкъизабун рукӀа, боцӀи-мал цоцахъе бахъизеги хӀарамаб бугила. «وعرضه», гьединго бусурманчиясул къард-къиматха, честь, гьеле гьелда кӀетӀезеги хӀарамаб бугила. Гьале гьаб хӀадисалъцинги гӀалимзабаца абулеб буго, гьале гьаб хӀадис гурони, цоги хӀадис нахъе хутӀичӀони, гьале гьаб хӀадисалъ гьаб общество гӀуцӀизе полностью кумек гьабилила. Гьалда жанибе салат-салам лъеяв аварагас кинабниги жо жанибе бачун бугила. Ай, гьаб обществоялда гьоркьоб букӀине кколеб низамха, бусурбаби цоцалъ кин рукӀине ккелел, цоцадехун щиб отношение букӀине ккелел, кин цинги бича-хисиялъулъ букӀа-рукӀа-рахъиналъухъ цоцадехун цинги хьвада-чӀвадиха. Гьанчи гьаб салат-салам лъеяв аварагас гьаниб рехсон бугеб гьаб хӀасадалъухъа. Гьаб хӀасад букӀа, цинги цоцазе квалквал гьаби букӀа, ццин бахъун цоцадехун руссун рукӀин рукӀа, цоцада зулму гьаби букӀа, цинги цоцаца гӀодорегӀан гьарин рукӀа, гьале гьаб сахаб жо буго хӀарамаб жо. Гьебго би гӀодобе тӀезеги, цинги боцӀи-мал бахъизеги, гуккизе, цинги гъоб честалда тенкезе гьеле гьебги хӀарамаб буго. Гьеб сахаб жо баян гьабуна халъ. Гьанчи гьаб жакъасеб къоялда гьаб жо борцараб мехалъ, хӀисаб гьабизе ккола щияв чиясха. Нилъ руго гьанчи, диналъул вацал, цо росулъ ругеб цо жамагӀат, гьединго цо район, цо республикагиха, бусурбанаб республика. ГӀемерисел цинги 99 процентлъи бусурбаби ругеб бакӀ. Амма гьанир цинги батӀа-батӀал рикьалаби руго раккула. Цинги кӀиго мадугьал ватулавго цоцадехун тушманлъи ккун. Щаяли хӀисаб гьабураб мехалъ, щиб гьоркьоб бугел батулаги гьечӀо, цинги гьадин кодове босизе жоги батула гьечӀо. Гьалъие цинги гӀилла букӀуна, гьаб нилъеда гъорлъ букӀуна, цоги чагӀаца, гьаб выгодно бугел чагӀацаха, гьале гьадинал жал питнаби рекьула. Чагьлъи элементарный мисал буго, жакъа къоялъ бицинчӀогун жиб гӀолареб жо буго гьаб. Гьанчи гьале гьаб телефоналда жанибха соцсетада щияв чиясда бихьула, телеграмалда, инстаграм, ватсапалда руго, къотӀун роликал руго рехун. Цинги Дагъистаналъул имам муфти АхӀмад Афандиясул кӀалъаял рукӀа, гъосул цо сурат букӀа, гъосул хизан-лъималазда хурхараб жо букӀа, гьеле гьел жал руго рехула, цинги я нилъеда гӀумруялъ рихьичӀел чагӀаца, бихьиналищ руччабийищ лъаларел, цинги бусурбабийищ капурзабийищ лъаларел, гьединаб къосараб, цинги махӀцараб къавмалъ буго цо жал тӀеритӀизарулаха, нилъеда гъорлъха. Гьанчи щияв чи вуго, гъоре жаниреги лъун гъолги цӀалун, жедейго пикраби гьарулаха, цинги жедерго мнениял щиб гьабула, цинги гӀолохъаби гуребгиха, чӀахӀияб агьлуги буго, чӀахӀиял чагӀиги руго, гьале гьаб жоялда нахърилълъунха. Гьанчи нужеца хӀисаб гьабе, имам Шамилил заман гьаб букӀарабаниха, кӀвезе букӀараби имам Шамилил агьлу-хизаналде, чӀужуялде жо абизеха бокьарав мунафикъасдаха? Киданиги кӀоларо. Щай гъоб заманалъ букӀан шаригӀат билълъанхъизабулаха. ШаригӀатги букӀана ина, гъодинаб жо гьабулев чи вукӀинеги вукӀинчӀо. ХӀатта нилъеда тарихалдасан лъала, цо пуланаб росулъе вачӀараб мехалъ имам Шамил гъоб чӀолохъ цоца цӀанила цо мунафикъасха. КидалъизегӀанла дуца гӀолохъаби гъуризе ругеланха. Гъосда гӀайиб чӀвалев вукӀунха. Имам Шамилица бахъун хвалченгун бетӀер къотӀулав чиясул. Жакъа къоялъги гьале гьагъав чиясул наслаби ругила, исламалъе зарал гьабулезда гъорлъха, мунафикъзабазда гъорлъ ругила. Гьеб жо буго нилъее гӀалимзабаца цинги бицараб тарихалда бугеб жоха. Амма жакъа къоялъ заман дагьаб хисун бугелъул, цинги бокьа-бокьарав чиясухъе телефонги щун буго, интернетги буго, цинги руччабазул никалда гъоркьги руго гӀолохъаби. гӀолохъабили абизе бегьулебищ гъоздаяли, гьадилан хъванщинаб жо тӀибитӀизабулеб буго. Гьаб жо жакъа бициналъул гӀилла буго, гьаб нилъер общий цель гуро, мисалалъе босун, дов муфти кӀудиясде, досул хъизаналде, досул агьлуялде, цинги гӀалимзабаде гӀадамас расги абугейилан абураб жоха. Щайилан абунахъа гьаб Аллагьас жиндехунгоцин цӀунараб жо гуро абха. Нилъеда лъала Аллагьас бижараб махлукъат, халкъул гӀалам, Аллагьас ризкъиги кьурал, гӀемерисел гӀадамал куфруялда руго, Аллагьасде данде рахъунги руго. Гьединго аварагзабаздеги руго данде рахъун, жакъа къоялъги салат-салам лъеяв аварагасде данде бахъараб къавмал руго, щияв аварагасде данде рахъунги рукӀана. Гьединго щияв гӀалимчиясде, щияв цевехъанасде дандеги рахъунел чагӀи рукӀуна. Гьаб жакъа бициналъул гӀилла буго, гьале гьал нилъер церехъабаде дандеги рахъун, просто так ха, гьалаклъула буго халкъ, гӀолохъаби рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, жидедаго бичӀчӀун гьечӀо гьанибе бачӀанщинаб жоги цӀалун, гьалда нахъги рилълъун, жиндиргоги, жиндирго агьлу-хъизаналъулги, рукъалъул агьлуялъул баракат буго гъозин абулаха. Щай? Цевехъанасде, имамасде, цинги тӀарикъаталъул устарасде жо-жоги абунха. Гьеб жо щияв чияс жиндиего цӀодорлъи гьабизе кколеб бакӀ буго гьеб, цинги гьеб абурав чи батӀаго нилъеца аскӀове ун гьесул цаби гъенезариларо, гьесие гьабулеб жо Аллагьас гьабила. Амма щияв чиясда бичӀчӀине ккола, гьале гьаб Дагъистаналъул хӀакъикъияв имам муфтиясде данде рахъун ругегӀан мехалъ, жиндаги жиндир агьлу-хъизаналдаги баракат лъезе гьечӀолъиха. Гьесул баракат гьечӀолъи цинги росдайги букӀине бугелъул. Гьелъ буго нилъеца абула, гьадинал чагӀи ратани, рукӀине рес буго гьадинал чагӀиха. Ругила гуро, рукӀине рес буго гьадинал чагӀи, цинги цо жо бичӀчӀунгутӀиялъ букӀине рес буго гӀемерисев чиха. Бокьараб суалалъе жаваб букӀуна. Нилъехъ гьечӀонахъа гӀалимзабахъ букӀуна, нилъеца гӀалимзабазда цӀехон бокьараб ишкал бичизе кӀола нилъедаха. Цинги гьале гьаб нилъедаго аслу лъалареб, цинги бихьичӀеб, рагӀинчӀеб жаваб кьезе кӀоларел жалха. Гьал жал рицинчӀогон, гьал жалахъ гӀенеккичӀогон, божичӀогон рукӀине ккола щияв чиха. Цинги бокьараб нилъеда лъала, гьенив къватӀивегун цо чиясде цо жо абунахъа, цо туснахъалъув вукӀарав чиясде нилъеца цо рагӀи абунахъа, гъоб жоялъул жаваб кьезе кӀвечӀонахъа нилъеда жаваб кьезабула гъосха. Гьеле гьебго жо буго гьанибгиха. Гьаб къиямасеб къоялъ нилъеца цинги гӀалимзабаде, диниял церехъабаде абула бугеб жо, гьаб жоялъул жаваб кьезе кӀвезе гьечӀо нилъеда. Лъида нахърилълъун щивалицин лъаларев, цинги гьаниб хъвадарила вугев, бихьиналищ лъаларел, цӀоялищ лъаларел, капурзабийищ лъаларел чагӀазда нахъги рилълъун, гьеле гьедилан гӀолохъаби руго тӀаса гьадуре хола. Аллагьас цӀунаги илдаса. Щияв чияс гьаб жоялъе кӀвар кьезе ккола, нилъеда гьал роликалда рихьула гӀемерха, доб Украиналда рагъ инаб бугелъул, добасан гьаниб Дагъистаналдаги рагъ букӀине кколила доз бицунел данделъабадасан, гьеле гьелда хурхун бугеб жо буго гьаб. Унищха Дагъистаналда жакъа къоялъ муфтиги гьесул хъизанги гӀан квешав чи гьечӀев рехсезе кканахъаха. Гьаб интернеталда жаниб гьезде гурони абулеб жо гьечӀо. Гьалдасан бичӀчӀине ккола щияв чиясда гьаб жо хӀакъикъаталда данде гьабулабги рагъ букӀинха. Нилъеда цеве эменги гӀурав, дедушкаги вукӀарав, цинги живгоги гӀурав, доле жакъа къоялъги цере ругел чагӀи ругоха. Бокьараб мехалъ бокьарав чи тӀадеги ине бегьула, досул цинги хӀакъикъат, кив цӀаларав, кив гӀурав, лъида цеве гӀурав, лъихъ тарбия щвараб, сагьаб жо лъала нилъеда. Цинги къватӀисахун рачӀина ругел гьал маргьал, гьал жалалде, цинги кьучӀ аслу гьечӀеб жоялде мугъчӀвай гьабурав чи, гьев чи гьалаклъизе вугоха. Аллагьас тӀоцеве дунги, хадур нуж киналгоги цӀунаги гьалдаса. Гьаб цинги гьитӀи-бикъинаб жо гуро, диналъул вацал, жакъа гьадин бициналъе гӀилла буго, щияв чияс жиндиего, жиндирго агьлу-хъизаналъе цӀуне гьабизе букӀинеха. Гьевго Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагасул, гьерсихъанлъун вукӀине кканахъа инсанасе гӀелила жиндаго рагӀараб жо бицунев вукӀинха. Гьаб жо буго имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис. Гьале дихъе цо жо бачӀана телефоналде, цӀализе цӀалун дальше битӀана гьес. Гьагъаб жо битӀиялдалъун дун гьерсихъанлъун ваккула вуго. Щай? Дихъего бачӀараб, дидаго рагӀараб жо битӀула вугелъул дун дида гъолъул аслуги лъала гьечӀо. Гьебго салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, бусурманчияс бикъизе рес бугила, бусурманчияс зина гьабизе рес бугила, бусурманчи гъазаваталдаса тӀуризе рес бугила, амма бусурманчияс гьереси бицине рес гьечӀила. Гьереси бицунев чи хӀакъикъияв бусурманчи вукӀунаро. Гьелъинги гьаб категориялде ккеялдаса Аллагьас киналго цӀунаги.